Ok, ɲininkaaroo, kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, a baluuta sanji 23. Ok, a la taa koolaa, sahaaboolu naata. A baluuta sanji 60 aniŋ sanji 3. Ok, m be meŋ na la diinoo Isilaamoo moolu la. A fo le, i be a fo la le ko, biriŋ i ye a kii wahayoo la jiyo ka taa a la baluwo sanji. I ye a loŋ ɲininkaaroo fo a si precise, fo a si koyi fer. Ɲiŋ kamma la meŋ be a moyi la, a si nafaa soto. I ye a je n na londi sotobaliyaa, wala n na fahamoo la dooyaa, kana kumoo la, ɲininkaaroo la seneyaabaliyaa la, aniŋ jaabiroo la nooma saatabaliyaa ɲininkaaroo la. Niŋ jaabiroo maŋ bo la ɲininkaaroo nooma, a ka ɲaamoo le ke moolu sondomoo kono. So kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, a ye a la mooyaa, a ye sanji 63 le baluu. A la kiilaariyaa, a niŋ a la annabiyoomuyaa bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma sanji 23. Kaatu a be Makka le sanji jamaa. Fo Ala subhaanahu wa ta'aalaa ko a ye ko, fasda' maa tu'mar. A bondi. A bondi. Wo tumoo a ka munta ko, wa anzir ashiirataka wal aqrabiin. Wo doroŋ ne bi jee, a maŋ a funtindi banta. Woto annubuwwa, wo bi jee le, miŋ ye a muta sanji 3, ka munta ko sanji 10, wo keta da'awati amma. Sanji 12njaŋo Madina, wo keta tashri' wa iqamatil umma. Wo koolaa le Isilaamoo naata le. Ok. M be meŋ fo kaŋ dulaa to, wo leŋ ko, kabiriŋ ate bo jee sahaaboolu naata, wo biriŋ taabi'inoolu naata, fo waati jaŋ, wo koolaa mazhaboolu naata soto. Sahaaboolu maŋ mazhaboo soto, i maŋ fikoo loŋ, i maŋ, misaali feŋ to la alhaaloo saayiŋ teŋ. Saafe ko Maliki taa be jee, Saafayi taa be jee, Hambali taa be jee. Fo moolu doolu taata, i ye a jiki ko niŋ i maŋ bula Maliki nooma, walla i maŋ bula fenke nooma to, ite maŋ, i be kuu kaŋ. I ye a faamu? Haa, i la ɲininkaaroo be bundaa jumaa le la? Ite be saataroo la saayiŋ, i maŋ ɲininkaaroo. Ok. Saayiŋ fo ka bula mazhaboolu nooma, bari forosoo lem baŋ? Ok. I ye a loŋ mazhaboo, a kotoo mu meŋ ne ti taaraŋ siloo, maf'ala, araabu kaŋo. Ok. I ye a loŋ, n ka miŋ fo doroŋ, feŋ wo feŋ niŋ i maŋ taa taaraŋ siloo la, ite ka a muta ɲaama, a te wo ɲaama. Kaatu niŋ i ko mazhab, niŋ i ko zahaba a taata, yazhabu a bi taa, zahiban taalaa ti, mazhaban taadulaa, zihaban taa. Ɲiŋ bee mu ɲiŋ kuma kiliŋo le ti zahaba. Niŋ i ko mazhab wo le maf'ala, wo le mu taaraŋo ti, wala taadulaa. I ka wo mazhaboo miŋ fo, Isilaamoo, mazhabu 19 le be keeriŋ nuŋ, a maŋ ke naani ti. Lonnaa 19 le ye a la madarasa loo, karambuŋo, i la miiraɲaa, i ye fahamoo ke safeeri feŋo la ɲaamiŋ, n ka miŋ kili fahman wa fiqhan, fiqhoo mu fula le ti. Safeeri feŋo i ye a fahamu, i ye kiitiyo miŋ fahamu jee, i be wo jindi la moolu la baluwo kaŋ ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna niŋ n murunta Qur'aanoo to, daa'iman Qur'aanoo ka lasiloo dii n na. I si naa moyi al ikhtilafu wa tanazu. Ikhtilaafoo wo le mu muŋ ti, fataŋ-fataŋo, imma fahamoo la, wa imma hakkiloo la diyaa la, wa imma karandiri dulaa la, wa imma hadamadiŋo faŋo la feŋo jeeriɲaa aniŋ a fahamuɲaa. I ye naa at-tanazu. Tanazu, n ka ɲoŋ saba muntoo le hakoo la, n taa loŋ i taa teŋ. Wo le na Qur'aanoo Suuratu Nisaa, biriŋ a ye amaanaatoolu fo, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa an tu'addu al amana ila ahliha. Wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. A naata wo ke ɲaadii le, a ye wo ɲaato, ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Bari a ko, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. A maŋ ulul amroo ke jee. Woto al munaza'a ka naa waati jumaa le? Niŋ moolu ye yaamari feŋo, niŋ waali taa la, yaamari feŋo, al munaza'a, a ka naa yaamari feŋo le. Kiitiyo ye a kuntu, a ko kaari la hakoo dii a la. Boloo te ite bulu, boloo be a bulu. Wo mu yaamaroo le ti. Ɲaatonkoo ko ali ɲiŋ ke, kuu kendoo lom, aniŋ Ala la siloo maŋ ɲoŋ waali. Yaamaroo lom. Woto al munaza'a, wo lom ka ɲoŋ wutu. Naza'a kotoo mu wuturoo le ti. Ka wuturoo ke ite maarii ko miŋ mu i taa ti, a ko niŋ wo keta, a ko farudduhu, naa bee murundi ila Allahi wa rasul. Bari a ko Suuratul Shura, wa makhtalaftum fihi min shay'in, a ko fa hukmuhu. Woto al ikhtilafu ka tara muntoo le fil hukm, wal munaza'a ka tara muntoo le fil amr, yaamaroo to. I ye a je, niŋ nulu maŋ koyi, n be tu la ɲiŋ kuwolu le kono teŋ doroŋ, keloo doroŋ. Parce que ulul amrol faŋo naata a dandi daamiŋ, Qur'aanoo maŋ a dandi wo to. Kaatu Qur'aanoo ye a naati siyaaka jumaa le kono, fil hukm, ita'ul amanati ila ahliha. Wo ka ke kiitiyo kono, wo ka ke karambuŋo to, a ka ke jaamewo kono, a ka ke saatee kono. Wo le ye a tinna Qur'aanoo niŋ ŋa a karaŋ, kunuŋ wolu n ka wo le fo i ye, daqaiqul lugha. Moo wo moo lafita lughal arabiya fahamu la sahihatan, Qur'aanoo la daqaiqol juubee baŋ. A faŋo le ka a fasari. Wo le ye a tinna a ko, fa in tanaza'tum, kaatu munaza'a naata daa wo daa, semboo be wo to le. A ko farudduhu ila Allah wa rasul. Bari a ko wa makhtalaftum fihi min shay, wo mu hukumoo le ti. Wo le ye a tinna khilaafoo le maŋ beteyaa. Wo lemu koo diiɲoo. Bari ikhtilaafoo mu sunnatullah le ti. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi layli wan nahar. Mazhaboo mu taaraŋ siloo le ti. Karamoolu ye karambuŋolu loo, ye majilisoolu loo, ye dooroo kotoo ke Ala la deemaaroo to, ye londoo soto. I ka istinbataatolu ke, wo lemu i ka koloŋo siŋ, londoo koloŋo siŋ, fo i ye futa jii senuŋo la miŋ be duuma. Kaatu kalimatu nabata, a bota min bala, i ye koloŋo siŋ, jii foloo miŋ funtita, i ka wo le fo le imbat. A keta istinbat, wo lemu bazlul juhud, ka dooroo kotoo ke li ikhraj al ma'ul awwal, jii foloo. Kaatu a ka munta ko jiyo ka baluwo dii moo la ɲaamiŋ, londiyo miŋ ye a loŋ ko a kuteyaata ite ɲaa koto, bari karamoo ye dooroo kotoo ke, a ye a loo daliiloo kaŋ, wo fanaŋ ka niyo balundi le ko jiyo ka balundi wo le ko ɲaamiŋ. Aniŋ hakkiloo. Wo le ye a tinna i ye a toolaa, a ko la yastanbituhu alladhina, a ka a fo daamiŋ, law ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'uhu, law rudduhu ila ar-rasuli wa ulil amri lastanbituhu alladhina ya'lamuna ma, aayoo be jee le. Istinbaatoo wo lemu ka feŋo taa ka a bondi a la siloo, a te jee nuŋ, bari i ye a bondi feŋ ne to, i ye a loo daliiloo kaŋ, i ye a sumaŋ feŋ doo la, a ye kiitiyo dii. So niŋ moolu ye a kata le, i ye istikhlaasoo ke hukumoo la, kiitiyolu le ye a bondi Ala la kitaaboo kono, sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aniŋ i faŋolu la baluu dulaa. Isilaamoo bundaa baa fula dammaa le be a bulu, miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲanta taa la miŋ na daliiloo. Wo lemu Al-Qur'an is the primary source, i ka miŋ kili al-asasul awwali. Wo lemu i ɲanta daliiloo bo la ate le to. Fulanjaŋo sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabanjaŋo a bi jee ka miŋ kili al-urf. Hadamadiŋolu la aada kendoolu miŋ ye a loŋ, kuu kendoo lemu a be i teema. A ko, wa ja'alakum shu'uban li ta'arafu, al-ma'ruf wal ma'arifa wa ta'aruf baynakum. So urfoo bi jee, moolu la aada kendoo. Wolu lemu jooraŋ baa fula le be keeriŋ i ka kiitiyo bondi daamiŋ. Bari too miŋ bee tuta jee, wo ka i maakoyi le puru i ye futa ɲiŋ jooraŋ baa la. Wo le ye a tinna niŋ i ko masadiru tashri', sariyaŋo la bundaalu miŋ i ka kiitiyo wutu a la. I si naa a moyi doolu ye a konte fo wooro, doolu ko luulu. Doolu ko i ko hani kiliŋ niŋ a bota Al-Qur'an wa sunna, i ko i ko al-urf, doolu ko al-istishab, doolu ko al-masalih al-mursala, doolu ko i ko, doolu ko i ko, doolu ko i ko. Wolu bee mu jooraŋo le ti miŋ be i maakoyi la niŋ miŋ mu waramaŋ baa le ti ka i bondi. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Bari miŋ mu bundaa faŋo ti, i ka kiitiyo bondi miŋ kono, wo lemu fa hukmuhu ila Allah, fa rudduhu ila Allah wa rasul. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee. So wo le ye a tinna la budda umma ɲanta dooroo kotoo le ke la, bii m be kuu le fo kaŋ moo doo ye, n ko a ye ko, musilimoolu maŋ ɲaŋ na ke la mantoo ti miŋ ɲanta ka londoo bee buusi moolu bulu. Itolu buka londi dii moolu la. A maŋ ɲaŋ na ke la le. Parce que foloo foloo londoo mu feŋ ne ti, mankutoo lemu aniŋ valeuroo, miŋ ye a loŋ ko yatarakabu, a ka kafuŋ kafuŋ ne, wa yatarakamu, a ka juruma ɲoŋ kaŋ ne, abaral usuru, jamaanoolu kaŋ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin aw khatiman nabiyyin wal mursalin. A juubee de. Biriŋ a naata, a la kitaaboo ye miŋ ne fo, musaddiqan lima bayna yadayya min alkitab. Biriŋ Adama alayhi salam, janniŋ i be a daa la, ka naa fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Ate kitaaboo ye a bee dantee, a ye a fulu. Bari ate le fanaŋ mu kitaabul munazzala labaŋo ti miŋ Ala ye a jindi. Fo nteŋ baŋ? Miŋ bee tambita a maŋ a loŋ baŋ? Minnu bee tambita i ye ntolu loŋ ne baŋ? Wo le ye a tinna ite miŋ be bii, ite le ɲanta londoo soto la muŋ be kunuŋ. I ka i neenee le, niŋ i ko i ko kunuŋ ne ye londoo soto, i ye i neenee le. Kunuŋ si Ala ɲaasilaŋo soto i ti noo le. Kunuŋ si sutiyaa noo Ala la i ti le. Kunuŋ si Ala loo i ti le. Bari londoo miŋ ka yiriwa ka taa, Ala ye a ko ɲaadii, وعلم آدم الأسماء كلها, ite le ɲanta a loŋ na kunuŋ ta taa ti. Muŋ ne mu, kaatu Qur'aanoo le be i bulu, a ye miŋ ke, a ye kasasoolu dantee kunuŋ moolu, Nuha ye a loŋ ne ntolu ka miŋ ke baŋ? Isa ye a loŋ baŋ? Bari wolu kuu wo kuu keta, Ala ye a fo ntolu ye. Woto ntolu miŋ naata wolu kooma, ntolu le ye londoo soto. Niŋ i taa loŋ, itolu maŋ taa loŋ, ntolu ye kunuu jelu le faa? Kunuu fula. Naŋ taa loŋ, niŋ i taa loŋ, itolu ye i taa loŋ, i maŋ ntolu taa loŋ. Moo wo moo ka a fo i ye ko kunuŋ dammaa le ɲanta soto la, a ka i neenee le. Niŋ Qur'aanoo ɲaa la, Kiilaa la sunnoo ɲaa la. Fo moo miŋ korita a kuŋo maŋ loo, duŋ wo le ye umma muta, kuuraŋo ye i muta le. Kuuraŋ baa le ye i muta, a ɲanta jaara la le saayiŋ. Niŋ Qur'aanoo maŋ ɲaŋ tara la umma bulu, i ka tu kada kada la moolu la kumoo nooma. Wo le ye a tinna mazahabu sonkoo naata teŋ. Mazahaboo naata, a naata taysiiraŋ, sooneyandiroo la. Muhammad sallallahu alaihi wasallam la umma, a la umma foloo, wolu ye a loŋ ne miŋ ne mu قيمة العلم، وقيمة الاجتهاد، وقيمة البحث. فبعث غرابا يبحث في الأرض. Hani kunoo ka ɲinindiroo ke domoroo la le, moolu korita ka ɲinindiroo ke londoo la. Bee taata sii, mansakeelu ko moo kana juuru kotoo ke, kasoo dadaa. Lonnaalu ye misiroo muta, i ko bundaa soronta le, londi ti naa koteŋ. Ite, woto n kuŋ keŋo kuntu baŋ, niŋ i lafita bundaa soroŋ na? N kuŋ keŋo soroŋ. Niŋ moo faata le, a buka juuru kotoo ke, bari a be baluuriŋ, i ka a kuŋo soroŋ. Wo be ke la ɲaadii? Lampoo be malariŋ, i ka diyaamu lampoo ye faa, i maŋ taa miita to. Miita faa, a be faa la. Niŋ a mara kuŋ keŋo loŋ miita. Nte maŋ a loŋ muŋ filindiri kuma loŋ niŋ kumoo. Filindiroo te tambi la niŋ na niŋ ɲoŋ neenee. أمام القرآن وسنة محمد صلى الله عليه وسلم. عالمان مصدران يسيران أبدا وفق الزمان والمكان والقوم. Bari umma juubee a be alihaaloo miŋ to, a te feŋ fo la fo i ye miŋ fo noo. Kaari ko, kaari ko, kaari ko. Moolu bee la fitinoo mu kaari ko le ti. I te a moyi la moolu ye sonka Ala ko, Kiilaa ko. Hani wo faŋo saayiŋ sonkoo foloo le. Kaatu nte la seexoo ye a fahaamu teŋ ne, ite la seexoo ye a fahaamu teŋ ne. Muŋ ne ye a tinna ite maŋ muru إلى الله وإلى الرسول? Masahaboo naata, a ye juuru kotoo ke. Imam Malik maŋ a fo moo ye ko, bula n nooma by force. A ko i ye le ko fiqh, n na miŋ fahaamu Ala la kumoo to aniŋ Kiilaa la baaroo, n na wo le ke hukumoo ti, n na taysiiroo ti. Wo le ye a tinna fiqhoo maŋ ke sariyaŋo ti. Fiqhoo maŋ ke sariyaŋo ti, fiqhoo mu londoo le ti miŋ ka i samba sariyaŋo kaŋ. Ali jaŋ fahaamu. Fiqhoo maŋ ke sariyaŋo ti. Fiqhoo mu londoo le ti miŋ ka i samba sariyaŋo kaŋ. Niŋ wo nteŋ, i be sariyaŋ jumaa le taa la wo to? Niŋ a tara fiqhoo mu sariyaŋo ti, ite be sariyaŋ jumaa le taa la, Maliki baŋ? Bari n ka a fo le ko nte be mazhabu Malik le, i buka a fo nte be Malik sariyaŋo le to. Fo n buka wo le fo? Nte be Hambali, i buka a fo n be Hambali sariyaŋo le to. Woto fiqhoo mu feŋ ne ti, wo le ye a tinna Qur'aanoo a ye a dantee siiɲaa 20 ne. ما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون قولا. Kumakaŋo le ka fahaamu. Wo le mu fiqhoo ti. I maŋ a fo i ye ko fiqhoo banta le. Duniyaa moo la baaroo le siyaata safee feŋo ti. Moo la miiroo le siyaata safee feŋo ti. Subhanahu wa ta'ala ye wo le loŋ. A ye Qur'aanoo jindi miŋ keta ما فرطنا في الكتاب من شيء. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء نزلناه بقدر معلوم. وما ننزله بقدر معلوم. A bee ke Qur'aanoo kono, ite ko i sii, miŋ tambita, ite be wo le fo la nte ye bii, a be taa ɲaadii? Bari buŋo miŋ loota kunuŋ, i ka buŋ kutoo loo noo a kaŋ ne, niŋ a tara foundationoo bambanta. Woto kunuŋ mu foundation bambandiŋo le ti, n na buŋ kutoo loo a kaŋ baŋ. Bari n te bo la lasiloo bala. Ɲiŋ ne mu duniyaa ti, a ka taa teŋ ne, Islaamoo naata ɲiŋ ne kamma. A naata ka duniyaa تحرير الإنسان، المساواة بين الإنسان، تعليم الإنسان, a ye hadamadiŋo bondi من ظلمات الجهل والتقليد إلى نور الإيمان والعلم. Wo le ye a tinna وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم, i be miŋ fo, i maŋ a fo la, i ko مقتدون. Fo i maŋ wo le fo? المقتدون ومهتدون, miŋ ye fata. مقتدون, n be a ke la le teŋ doroŋ, n maŋ a loŋ miŋ ne keta. Nte be a ke la teŋ doroŋ. La مهتدون, wo le mu n na daliiloo ti. So wo le ye a tinna masahaboolu biriŋ i naata, i sooneyandiroo ke moolu ye. Hanafi le keebaa ti bee ti, bari n ko Zamakhshari ɲolu naata le. Masahabu 19. 19. 19 a bee faata, bari Ja'fari bi jee. Ja'fari be Yaman saayiŋ. Masahabu kende baa. A la fiqhu londoo siyaata jee baake. Isilaamoo ye dookuwo siyaa. Londoo, hikma maŋ kontoŋo soto, a maŋ too soto. Hikma be daa wo daa taa. Hani suluwolu ye a se hikma taa jee. A kere daa wo daa. I ye a fahaamu? So mazahaboo naata miŋ kamma ka sooneyandiroo ke. Ok. Mazahaboo naata miŋ kamma ka sooneyandiroo ke, i maŋ a je. Wo mazahaboolu bee faata. Kaatu taaliboolu meŋ tuta karamoo kooma, i maŋ a bambandi baake. So taaliboolu la lanfoo, mazahaboo ɲiŋ taata fo jamaani banta, a faata, kiliŋ, sababu kiliŋ. Fulanjaŋo, mansakeelu miŋ naata wo mazahaboolu koolaa, mansakeelu ka niidiyaa le ɲini mazahaboo kono. Mazahaboo miŋ ka itolu la siiraŋo bambandi, i ka semboo dii wo la, i ka wo balundi. Mazahaboo miŋ ka i la siiraŋo fesefese, i ka wo faa, ka taa nooma saatalaalu, i ka wolu le buruka. I ye a je le politikoo bee taata duŋ na londoo kono baake. Wo le ye a tinna i ko niŋ lonnaa niŋ mansa diyaata, fuwaaroo wo ka kumboo le, suuta tili bula a be kumboo la. Haa. Because lonnaa miŋ diyaata mansa, a ka wo le fo a ye, miŋ kuyaata mansa ye a buka a fo a ye, miŋ be fuwaaroo halaki la a ka wo le fo mansa ye. Ɲiŋ ne mu problemoo ti, parce que londoo ka i jikoo le dii i la, londoo ka tooɲaa le tandi i la, londoo ka maaɲaa kendoo le tandi i la, londoo ka a fo i ye le ko Ala, ولقد كرمنا بني آدم, wo Adama, wo bani Adam, wo le mu buuɲaa feŋo ti. Mansakee duŋ, ate ka a faŋo le buuɲaa, a buka wandi moo buuɲaa. Ɲiŋ diinoo mu sawra le ti, ɲiŋ diinoo mu revolution le ti. M maŋ a fo na keloo, jooraŋo taa na ɲoŋ faa. Bari a ko na miiroo ke na ɲoŋ foroyandi joŋyaa kono. Joŋyaa, feŋ maŋ jawuyaa jee fo lombaliyaa. Ate le jawuyaata joŋyaa bee ti. Kaatu niŋ moo maŋ a loŋ doroŋ a nene feeyaata le. Ntolu be wo le alhaaloo kono bii. N be wo alhaaloo le kono, na kuu wo kuu neeneeroo le bi jee. Hani moo naata a ye niisi buwo ke cake ti. N ko na cake loŋ. A ye niisi buwo ke cake ti, a ye a ke paketoo kono, niisi buwo. A ko niisi buwo ɲiŋ n ka kuraŋo le jaara, n si taa bitikoo to naa saŋ puk. N si wo niisi buwo domo le fo n kuŋo ye tee. Mba sii baake. Ntolu bee domo i maŋ beteyaa. Donc a ye a ke jee cake doroŋ. Donc a ye a ke jee diabetes, a ka wo le jaara. So niisi buwo ɲimi le fo n keɲaa ye boŋ ko. Parce que hakiloo te taama la. So moolu ye hakiloo bee dii wo mazhaboolu. Ɲiŋ ne mu problemoo ti, wo mazhaboolu doolu faata, doolu baluuta. Wolu minnu baluuta i bi jee, taaliboolu be i bulu i ye i janjandi, Maliki futata ntolu la jaŋ. Hanbali be Irak maafaŋo, Hanafi be Irak maafaŋo. Hanbali naata jii Yaman maafaŋo la, aniŋ Sham maafaŋo la. Shafi'i, Misira fanaŋ ye Shafi'o soto aniŋ Hanabiloolu. A janjanta dulaalu to parce que moolu le ye a tabanni. Moolu le ye a adopt, i ye a ke muŋ ti, i la taaraŋ siloo. Bari wolu kiliŋ maŋ a fo moolu ye ko ali na miiroo taa, ali ye a forcer moolu kaŋ. Kiliŋ hani. Wo moolu bee ko i la miiroo, i ye a murundi ka taa kiilaa kaŋ aniŋ Qur'aanoo. Niŋ a ye a waali, i ye a tu jee. I duuru kotoo le ke. I la duuru kotoo denta i la jamaanoo le la. I la jamaanoo ye miŋ ɲininkaa, i ye wo le duuru kotoo, i maŋ nte la jamaanoo duuru kotoo. Nte la jamaanoo, m batu, n fanaŋ ye duuru kotoo ke, niŋ a murundi إلى الله وإلى الرسول. I ye sonkoo moyi daa wo daa, moolu ka soŋ ka wandi kudee le kaŋ. Moo ye a la saajiyo faa, a ye a la kudee landi. Ali ye a suuɲaa, fo ali te soŋ ka, kaatu ali tanteŋ. Ɲiŋ ne keta ntolu la, n ka sonkoolu minnu bee ke wandi kudeelu loŋ. Bari niŋ moolu taata fo Ala ye i soŋ londoo la, londoo fanaŋ maŋ ke ko, i ko professor, i ko doctor, i ko masters, i ko bi hani. Londoo ye domandiŋo miŋ loŋ a baara, a ye koyi i la, i ye a baara, a ye funti i jikoo to. Hani a dooyaata i be ke la lonnaa ti le. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Bari ntolu be miŋ kono, wo maŋ tara sahariŋ ne. Ntolu ka miŋ ɲiniŋ londoo faŋo kono, nte maŋ a fahaamu le. Fo n ka a je le ko, parce que ka a fo, oh non. So mazhabu sonkoo maŋ ke kuu ti, a nene sotota le. Misilime kundaa taata le fo niŋ Shimal Afriqiya, North Africa. Biriŋ i ye misilimoolu bayi 1204, 1104 maafaŋo. I ye i bayi Spain waatoo miŋ na, i naata sii Morocco niŋ Algeria. I la sonkoo saŋarata fo labaŋo misiroo doolu, niŋ i taata i be tahiyaa la, i ye i bulu kondiŋo bambaŋ, niŋ i bondita i ka a kuntu le. Niŋ i ye bandi. Haa, a bi jee. Misiroo doolu, niŋ i ye i bulu kondiŋo tiliŋ, i maŋ a jiijaa, niŋ i bondita misiroo kono, i ka i bulu kondiŋo kati le. A si tara sala baŋ. I ko kaatu itolu la mazhaboo ko tahrik, doo ko muntoo a taskin. Muŋ na wo jarita wo la baŋ? Ala buka batu bala bulu kondiŋ na. Kiilaa ye batoo tandi n na le. I maŋ a je, fitinoo naata teŋ. Kiilaa ye saliɲaa bee tandi n na le, saayiboolu ye a je. I ye a dii minnu be i nooma. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ n kana waali wo saliɲaalu to? Muŋ ne ye a tinna wo saliɲaalu, i te saliɲaa wuli kiliŋ taa la misilimoolu la misiroo kono? Muŋ ne ye wo saabu? Woto moo le ye a buloo duŋ kuwo la. Bari kiilaa ye miŋ tandi saayiboolu la, wo be koyiriŋ ne fer, wolu ye a dii miŋ be i nooma. Woto moo le dunta kuwo kono. Parce que i si naa moyi ntolu la jaŋ, haa, kaari ate le ye a fo, a keta teŋ, a dunta teŋ. Ite muŋ ne mu, ite niŋ kaari ye a fo, ite maŋ sii wo kaari temboo la. Wo kaari koomoo faŋo ite maŋ wo loŋ. Ɲiŋ kuwo keta balafaa ti. So moolu ɲaa kesoo bee le te i je la, hakkiloo be jee te i miira la, tuloo be jee te i moyi. N be ke la ɲaadii? Umma takhallufta teŋ. Ɲiŋ mazhaboo kana a je keloolu keta a la le kunuŋ, moolu faata a kono le, fo a tambita naanee la. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Bari al umma, Islaamoo ye miŋ ɲininkaa musilimoolu bulu, al ilm, londoo, al ma'lumu, loŋ feŋo, al ittihad, duuru kotoo. Jamaana wo jamaana niŋ a la duuru kotoo loŋ. Kaatu jamaana wo jamaana minnu be ɲaatiliŋo la kuu kutoolu, i te keriŋ kunuŋ. Niŋ kunuŋ moo naata bii ka a ye ko, ma mas'alatu ma hukmul islamu fil mobile. Musilimoolu bi naa le de, i maŋ i foɲo de. I be ɲininkaari kaa kuwolu bee la bii i be a ke la le. Islaamoo la kiitiyo mu muŋ ne ti mobile o to, i bi naa le, ali be a moyi la. A bi naa le, kaatu ntolu te kuu le to koteŋ. Silaamoo ye moo ye wuli jee naa ko i ko hukmu mobile, a ko jaiz wala makruh, doo ko i ko haramu, doo ko i ko halal. Tuma le i te bula wo la. Hadamadiŋo la londoo ye feŋo meŋ bondi, at tawasul. Puru moolu ye connectivity. I'lam, wo loŋ media ti, jumaa le foloo ye a naati? Al-Qur'an. Alamoo ye i'lamoo meŋ dii n na, media kendoo juubee. Wa idh qala rabbuka lil malaika. Media maŋ tambi ɲiŋ. Biriŋ a ko i ko idh, when, ite ti jee, when Angale kaŋo to, adverb of time. Mandinka kaŋo to jamaanoo, ite hakkiloo bota bii, i murunta kooma, a ko wa idh, waatoo meŋ, woto i ye waatoo muta le kunuŋ. Media ka wo le dii n na. Time and space and subject. Az-zaman wal makan wal mawdu. Bari ijtihaadoo ye a soroŋ ne ko mazhaboolu koolaa. Meŋ ye a soroŋ a fo a ye a la caaboo le. A fo a ye ko caaboo ye a soroŋ bundaa meŋ na, caaboo le. Niŋ caaboo be i bulu, taa photocopy, niŋ caabu te i bulu, i ye i deyi. A banta, ɲiŋ ne bi jee. A caaboo fayi le. A caaboo a fayi baa kono, bamboolu si a kono, aniŋ ɲeelu. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ miira siifaalu be ke la meŋ ti. Hadamadiŋo, Ala ye a daa, moo wo moo, a ye i daa husuusiya le ke bala. Kere keroo. Wo le ye a tinna niŋ moo ko kaari le hakkiloo diyaata nte ti, i ye a loŋ a ye a loŋ ɲaamiŋ. Kaatu a niŋ kaari denta feŋ ne la, wo semboo warata a ti wo feŋo to. Niŋ i ko kaari le hakkiloo diyaata nte ti karaŋo la, taa i ye taa looɲinoo bundaa la baŋ, walla i ye taa senoo la, i be a daŋ na jee le. Woto i hakkiloo diyaata a ti muŋ to, senoo to. Bari karaŋo maŋ ke ite la sila ti. Bari ate la siloo loŋ, ite la siloo loŋ senoo la. Donc karaŋo moo bee la siloo le mu a ti, muŋ ne ka a tinna moolu ka fata? Hadamadiŋo hakkiloo la tenkuŋo, aniŋ hadamadiŋo be baluu kaŋ jawoo miŋ kono, aniŋ hadamadiŋo ye jeeroo ke ɲaamiŋ, biriŋ a dindiŋ i ye a kuluu ɲaamiŋ. Niŋ i maŋ moo kuluu ka lafi feŋo la ka a loŋ, niŋ a keebaayaata ka a londi feŋo la, a ka koleyaa a la. Karaŋo jamfaa be jee de. Ha? Gooro doo la karaŋo jamfaa be jee. Jamfaa te baŋ na ntolu la karaŋo to, niŋ a maŋ ke uniform duŋo ti, aniŋ buku mutoo, aniŋ karambuŋ jamaa loo. Ha? Non, n maŋ moolu discourage. Nte ka moolu faŋ encourage le, tooɲaa loŋ, doo si a moyi, doo buka kumoo, a ka a santo le moyi. N si a fo noo n te taa school, tooɲaa loŋ, a kotoo maŋ ke wo ti. Niŋ n taata school, schooloo loota puru ka dindiŋo la, Ala ye a so londoo sababoo miŋ na ka a kuluu. Fo n demba. Wo school buŋo loota, kodi jamaa dunta jee, classroomoolu aniŋ kiyaŋolu aniŋ feŋolu bee. Wo teacher miŋ ka dindiŋo karandi, a ye a tandi dindiŋo la, a faŋo jikoo la, ka a lafita dindiŋo la londi sababoolu le keebandi. One. Number two, schooloo la environment o, dindiŋo be daamiŋ, bi'a. A ye ɲiŋ tandi dindiŋo la ko niŋ i bota ɲiŋ be miŋ jawoo miŋ kono, ite le ɲanta taa la jawoo miŋ be banta ka taa dedaa. Wo tumoo teacher ye muŋ ne dii dindiŋo la? Jikoo. Dindiŋo ye taa banta siloo kaŋ, a jikoo ye a tandi ko a taata karambuŋo le to. Niŋ wo dindiŋo keebaayaata, a ka ɲina a faŋo la le. A ye kuu wo kuu loŋ, a ka a kata le, a ye kuu dookuu puru moo bee la nafaa kamma. Wo be jee fo a te jee? Wo dooyaata le saayiŋ. Moo wo moo ye a la degree soto, a ka miŋ ne ɲini, employment. Employment salary, i ka a ke muŋ to? I jifoo kono. Hani i faŋo baadiŋo, niŋ a konto, i ka a fo le a te n bulu. Nte le fo niŋ ŋa n na BA soto, n buka karaŋo ke koteŋ, masters n buka a ke, PhD n buka a ke. Parce que n maŋ tara ɲinindiroo la, kayitoo ka wo le ɲini. Niŋ ŋa a soto bituŋ, n be miŋ domo la a banta. Bari n te naa kuu le ke la koteŋ miŋ be moolu nafaa la, i ye i faŋo nafaa, fo a ye futa moolu. Hadamadiŋolu, fo n si londoo le janjaŋ koyi maa. N na moolu suusundi i ye a ɲiniŋ. N kana ka moolu kunkeŋo buusi ka a control. Bari niŋ i ye kunkeŋo foroyandi, i faŋolu ye a karaŋ, i ye kumpa, i ye ɲinindiroo ke feŋo dedaa, a ye faŋo nafaa, a ye moolu bee nafaa. Bari niŋ i ye karandi puru niŋ i ye control, wo le be duniyaa. I ye n karandi puru ka n hakkiloo control, a maŋ ke misilimeyaa le ti. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sahaaboolu kuluu la ye i karandi. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم, fo aayoo wo labaŋo to. تزكية النفس وتعليم العلم وتعليم الحكمة. A ye i bula. Sahaaboolu ye i meleke a kooma, duniyaa bee ye a dantee. Dulaa bee maŋ. Ko dulaa bee kundi. Niŋ koyita le, i maŋ fo. So mazhabu ko meŋ ti taraŋ siloo loŋ, methodology. It's a way of thinking, way of understanding, way of applying, way of reading, way of perusing, way of deducting, inducting, experimenting, observing. A bee mu ate kuu kiliŋo le ti. Bari ndeysaan, m maŋ a loŋ m be a misaali la ɲaameŋ doroŋ. Wolu le moolu kaafiriyandi kuwolu la jee. I ye a loŋ, no, a keta le, meŋ bi jee, jamaanoo sotota ɲiŋ kuwolu, ntolu la taariikoo, musilime kundaa la taariikoo meŋ maŋ beteyaa. Wo le dibeŋo be, hani bii wo le be m bee kaŋ. Pour que i faŋ bondi wo dibeŋo koto, a ɲoŋ feŋ koleŋo te keeriŋ. Kaatu miŋ, i ye jamaana wo jamaana je, niŋ a tara jamaanoo taata fo a taata kooma, moolu le bi jee, wolu buka soŋ taa la ɲaato. Wolu miŋ maŋ soŋ taa la ɲaato, wolu ka ke kelerilaa baa le ti. Imma i ye keloo ke jowuraŋo la, imma i ye keloo ke neŋo la. Misilimoo maŋ dookuu soto fo ka muruŋ Ala kaŋ, ka muruŋ Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, ka londoo ɲiniŋ daa wo daa ka a yiriwandi ka ɲiŋ duniyaa dadaa. Wo le ye a tinna الزمان والمكان والإنسان والأرض. Ala ye wo bee taa a ye a dii al insan la, ɲiŋ kamma la لعبادة الله وحده واتباع محمد صلى الله عليه وسلم. What do you say of the concept of trying to protect the deen from distortion? Ɲiŋ ne mu, para meŋ fota, ɲiŋ ne mu sababu baa faŋo ti. Niŋ wacimaanoo taata a ye a faŋo ke koridaa tiyee ti. I ye moo taa pour ka koridaa wacimaa. Wo ye a faŋo ke koridaa tiyee ti, koridaa tiyee be duŋ na jee baŋ? A fulanti le taamu, bii a ye ate ke wacimaanoo le ti. I ye a loŋ Isilaamoo maŋ bula pour na n faŋo ke diinoo la wacimaanoo ti. A ye n bula miŋ na, wo lemu ka diinoo tanka, ka feŋolu bondi a kono miŋ ɲaamoo bi jee, sondome ɲaamoo. Ka daliiloo landi moolu koto ɲiŋ ka i sondi diinoo la بالحكمة والموعظة الحسنة. Wo koolaa ɲiŋ niŋ wo bee tambita, wo lemu na paree الدفاع عن الدين. Ka diinoo tanka wo lemu, i ka londi koo le ɲini. Moo miŋ ka diinoo fese-fese, ate ye londoo miŋ soto, ite ka wo soto le fo i ye bandi, ate maŋ ite taa soto, i ka a ɲoboriŋ siŋ fula la, ate siŋ kiliŋ baa la. Ɲiŋ ne mu, i maŋ bula wacimaaniyaa la. لست عليهم بمسيطر، لست عليهم بوكيل. I maŋ a fo hafiz, a maŋ ke hafiz ti, i maŋ ke wakil ti, i maŋ ke musaytir ti. I ye i bula miŋ na, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Bari ntolu naata miŋ na ke, n naata bo wo to le na diinoo ke n taa ti. Fo labaŋo n ka a talaa ɲoŋ teema. Ite bi taa number 10 arijana, ɲiŋ bi taa number 2, bari ɲiŋ doo bi taa jahannaba number 1000. Ka bee talaa ɲoŋ teema. Na talaa ɲoŋ teema, keta ɲaadi? Bari Maliki sobuta. So problème o naata teŋ ne, i maŋ bula wo la, Ala maa le bee maa. A dimita, niŋ i ye a loŋ faŋ miŋ be keeriŋ, m be miŋ kono, niŋ i ye a loŋ m be miŋ kono. Niŋ i ye a loŋ tooɲaa, tooɲaa, moo si a fo i ye ko duŋ, fo ite dammaa le ye a loŋ, kaatu jaŋ, ɲininkaa kiliŋ ne be moolu bulu, fo i dammaa le ye a loŋ. Ɲiŋ ne be moolu kono. Bari i ye a je, i dammaa ye a loŋ, i dammaa maŋ a loŋ, wo maŋ kummaayaa, bari kuu loŋ be keeriŋ. Hakkilimaa wo hakkilimaa, niŋ i ye koroosiroo ke duniyaa la, m be janfaa le kono. Donc, musilime kundaa, a kaaɲanta le n ka a fo moolu le ka janfaa ke n kaŋ. I ye a je, niŋ ite janfaa ka ke i kaŋ, bari ite faŋo janfaa diyaata i ye. Kumoo moyi de. I ka janfaa dedaa i kamma, bari ite faŋo janfaa dedaata i ye. A misaaloo m be naa a fo ali, ali bee be soŋ na le. Ali ye a loŋ Gambia santo soto motoo maŋ siyaa jaŋ. So na siloolu miŋ be n bulu, i ye n sii le kodi. Siloolu miŋ be jaŋ, i ye n sii le, motoo maŋ siyaa. Bari ali ye a loŋ saayiŋ siloo, motoo la siyaa Gambia, a ye jikadoo le bondi Gambia. Gambiyaŋo bee lafita a la le. Gambiyaŋ wo Gambiyaŋ be Gambia motoo be a bulu, a lafita ka tara siloo kaŋ montoroo waati kiliŋ, ka motoo borindi damaŋ damaŋ, baawo siloolu bee sokita le. A taata le fo a keta jikoo ti saayiŋ moolu dalita a la. Ali wo koroosi baŋ. Motoo be moo wo moo bulu, ite buka taa siloo faŋo ɲiniŋ ka kolokolo siloo ɲiniŋ de. I ka lafi ka taa siloo to miŋ, janniŋ i be futa la montoroo waati kiliŋ. Moo bee dalita a la, moo bee be sila la motoo ɲaato. A be tarariŋ, a be ciipuroo la, a be nendiroo la. Kaatu a maarii lafita wo le la, wo duŋ te bo la. Hani baloo ye niŋ saatee bee ke siloo teŋ, n si lafi a la. A keta jikoo ti le saayiŋ. A keta jikoo ti le, n ka kuma le fo ali a miira de. I ka moo je le, moo miŋ ye a loŋ ko petrol soŋo be a bulu, a si highway taa noo, kolokolo siloo a ye taa. Bari ate be ɲiŋ siloo le taa la la miŋ janniŋ a be futa la a ye a fitiroo. A daliita a la le. A keta miŋ ne ti, niyo le lafita a la saayiŋ. Ɲiŋ kamma la niŋ a taata luŋ wo luŋ, bari n saatee ka dati. Luŋ wo luŋ, driveolu maŋ moto borindoo loŋ. Luŋ wo luŋ, then taxi driveolu le handu meti. Ate wo kacaa kiliŋo le be tu la a bulu, luŋ wo luŋ a ka ɲiŋ ne fo. Luŋ wo luŋ ate ka duŋ wo kuu kiliŋo le. Bari ate miira la m be feeroo ke la ɲaamiŋ, ka funti wo kuu kiliŋo le. So, ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. So jamfaa, jamfaa diyaata ntolu le, fo n faŋo ka lafi jamfaa ye naa. Ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. Alamaa le ye ma. Ala duwaa sendi. Ite ye moo wo moo je, driver wo driver, a ka diyaa a ye le ka duŋ ɲiŋ crowd kono. A be dendiroo bi jaŋ, a be ciipuroo la jaŋ, fenke beltoo bi jaŋ. I si a moyi ko, ɲiŋ saatee koleyaata saayiŋ, ɲiŋ saatee maŋ sila soto. Saayiŋ n bee na motoolu londi le, taa maŋ siŋo la baŋ. I si a fo n te wo ke la noo. Ka munta ko dindiŋolu faŋo la kunutoolu miŋ ke duŋ, niŋ kunu detariŋo. Niŋ faŋo teebaa beteyaata le, n ka naa miŋ fo teŋ. A jubaa ye miŋ ke dindiŋolu la. Niŋ motoo be taa siloo kaŋ, dindiŋolu lafita siloo kuntu la, fondinkeelu. Niŋ wo tumoo fondinkee a ka siloo kuntu le step fula doroŋ a ye a baŋ. Bii fondinkee ka step luulu le ke janniŋ a be siloo baŋ. Kiliŋ, a tuloo maŋ diyaa kaatu earpiece-oo be tuloo kono 24 hours. Fulanjaŋo, kurutoo miŋ a ye a duŋ, a maŋ allow niŋ a siŋolu si jamfa ɲoŋ na. Niŋ a ye a siŋo saba, a te jamfa noo la. A la dendikoo fanaŋ deteta a la. So a ka munta ko moo, a la mooyaa be talaa kaŋ ne, bari a maŋ a kalamuta. Wo le mu bundaa kummaariŋ baa le ti. Ala ko psychologist-olu, sociologist-olu ye a karaŋ. Jamaana bi naa, wallahi a be nte ke la moo ti. Ka kuma le fo taa, a kaakuyaata de. M be a kono le. Wo dimindiŋ baa, moolu buka a koroosi. N ka ɲiŋ ɲoŋo le fo, i maŋ a je londoo miŋ ka a fo. Londoo niŋ koroosiroo te jee, miiroo te jee, experiment te jee, ka kuu fula coki ɲoŋ na, i te daliiloo bondi la. Alamaa le m bee maakoyi. Shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. N ko hani bii niŋ Qur'aanoo bi taa kaŋ, ko n ka a fo ɲaamiŋ, ar-ruhla bil Qur'an aw ma al Qur'an. Imma i niŋ a ye taa jamaanoo la aniŋ palaasoo, wa imma a ye ke jooraŋo ti miŋ ka i samba, i ye noto a bala kaatu a ye miŋ fo i ye i be wo le baara kaŋ. N naata diyaamuta musilime kundaa la maaɲaa doo la miŋ tambita kiilaa sallallahu alaihi wasallam faŋo la baluwo kono. Qur'aanoo ka n karandi kunuŋ na ɲiŋ kamma la a ɲoŋo kana seyiŋ kaŋ bii sooma n kana a muumee miira. Ɲiŋ kamma la kuu kiliŋo, mistake kiliŋo, wo loŋ boyi bundaa kiliŋo ka kala seyiŋ kaŋ waati wo waati. Kaatu a ka miŋ ne ke, a ka sondomoo wisiwaasa, a ka liimaaniyaa parakasindi, a ka semboo talaa, aniŋ fanaŋ a ka n bondi Ala la yaamaroo kaŋ aniŋ kiilaa la yaamaroo. Wo le ye a tinna Qur'aanoo biriŋ a ye wo bee dantee miŋ keta, a naata a fo ko a yanfuta wo moolu ye minnu ye kiilaa la yaamaroo soosoo kele wuloo kono. Bari a naata a fo n ye ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala pour que i ye a kala, fo n si a loŋ jumaa loŋ Muhammad ti sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Muhammad, Qur'aanoo le ye a fo i ye jumaa loŋ ka tambi siira kitaaboo ti. Siira kitaaboo ye doolu fo i ye jee le, bari Qur'aanoo wo ye a dantee i ye le. Kaatu wo Qur'aanoo miŋ jiita ka ate miŋ futandi, wo le mu a daari mansoo ti, wo le ye a suwandi, wo le ye a seneyandi, wo le ye a tomboŋ, wo le fanaŋ ye a kii a ye leetaroo dii a la. A ko n ye, فبما رحمة من الله لنت لهم لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. A ye faa naati miŋ keta ka kumoo foloo, a ye baa naati miŋ keta sababiyya ti, wo loŋ sababoo, a ye maa naati i'raaboo to, nahawu dunkeelu la buŋo, a keta Kuufa le ti, walla a keta Basara le ti. Wolu ka a fo ne ma al-kaffa ghayra al-kaffa, maa miŋ ye a loŋ ko a ka tara harifoo bala bari, a buka a tinna harifoo maŋ dookuwo ke. Kaatu niŋ maa naata doo bi jee al-kaffa miŋ ka a tinna a be kumakaŋo miŋ bala, a buka dookuwo ke. Bari biriŋ maa naata a maŋ a tinna baa mu harifoo ti jar, a maŋ dookuwo ke. I maŋ a je rahmatin keta muŋ ti maksura, fo wo nteŋ baŋ? Ka a tandi la ko maa keta muŋ ti ghayra kaffa, a la taroo jaŋ kotoo mu miŋ ne ti, a ye warandiroo le ke kumakaŋo la, a ye a bambandi, aniŋ wo koolaa maa ka a tandi la le ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate mu na balafaa niŋ hiiroo sababoo le ti, miŋ ye a loŋ ko kaawakuwo loŋ muta'ajjabun bihi, i se kaawaa la. A ko fabima rahmatin, a ko neema baa saabu la, balafaa baa saabu la, hiina baa saabu la, Min Allahi, miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala le ye ite dadaa wo kuwo kamma, ite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Woto ntolu bee se sooneyaa aniŋ balafaa aniŋ hiinoo, n se a daani Ala ye n ke wo ɲaama, a la hadamadiŋolu ye aniŋ a la daafeŋolu ye. Moo miŋ maŋ balafaa noo daafeŋolu ye, i te balafaa la noo hadamadiŋolu ye. Daafeŋolu buka moo joo, i buka diyaamu, dimoo i niŋ a ka taa le. Hadamadiŋolu ka i joo noo le sooma, niŋ i balafaata daafeŋolu ye doroŋ i be balafaa la hadamadiŋolu ye. A ko n ye ko, فبما رحمة من الله, a bota Ala le yaa subhanahu wa ta'ala, a ko linta bi ma'ana layanta, lana yalinu layyinan, wo lom a la ismoo mu liyaanoo le ti, aw la layyan, i sooneyaata, kalimatu lana, wo lom feŋo miŋ fooyaata, a sooneyaata. Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alyanil insan, ate lom hadamadiŋo bee fooyaariŋo ti, wo le ye a tinna a ko i ye ko lahum, ite ye sooneyandiroo miŋ ke i ye i la kuu keɲooyaa to, diyaamu keɲaa to, wo lom yaamaroo keɲaa to, feŋ wo feŋ a ye sooneyandiroo ke a la mantoo ye le, sako saayiboolu aniŋ minnu baluuta. A ko i ye ko linta lahum, a ye a juubee Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Daliilindiŋ a la juubee, kaawakuwo juubee Qur'aanoo to. Biriŋ a ko i ye ko lahum, a be jii kaŋ waatoo miŋ na hum saayiboolu lom. Bari biriŋ a ko hum Araabu kaŋo to ghaibina, ntolu maŋ naa foloo, a be ntolu le la. Minnu fanaŋ maŋ naa hum, i dunta a kono. Woto Muhammad mu rahmatan lil alamin. Jamaana wo jamaana i be a la balafaa kono. A la kumoo moyi de. Hum, damiiroo lom, moo jamaa miŋ te kenoo to. A be jii la waatoo miŋ na, a be saayiboolu le la kodi, ntolu ti jee nuŋ hum fanaŋ ye ntolu muta le. Ntolu fanaŋ be a karaŋ kaŋ minnu maŋ wuluu foloo hum ye i fanaŋ muta le. Woto wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Continuity, infinity, a blessing, a mercy, a grace. Allahu akbar. A ko a ye ko lahum i ye. A ko law kunta fazzan, niŋ a tara i keta moo ti miŋ saŋarata, miŋ niŋ moolu buka kuu keɲooyaa ke noo, miŋ ye a loŋ ko moolu ka sila a la hani a maŋ silaŋ kuwo maŋ tara keriŋ. A be moolu kono le. Moo doo bi jee, assalamu alaikum, wo taa dammaa moolu bee ka i duŋ dulaa le ɲini. Hani silaŋ kuu te jee moolu ka sila a la. Wo mu tooleeyaa le ti, wo mu kawuyeeyaa le ti, wo maŋ ke buuɲaa ti, wo maŋ ke sembeyaa ti. A ko a ye ko fazzan, bi ma'ana fazza yafizzu fazzan wa fazazatan. Shadidul qalb, moo miŋ ye a loŋ ko yuhabu bihi walaw lam yakun fiha sababun lil ihab. Hani sababoo te jee i ka sila a la. A ko a ye ko ghalizal qalbi, i sondomoo be jaariŋ kos, sondome jaa buka balafaa soto noo. Sondome jaariŋo moolu ka sila a la le. Sondome jaaroo, moolu la misteekoo ka ke ate yaa faaroo le ti. Bari ate la misteekoo puru i ye a jayi, ali a moyi de. Niŋ moo sondomoo jaata, moolu ka sila a la, hani sila sababoo te jee. Ate la misteekoo, a ka lafi moolu ye donkiloo ke wo le la. Moolu la misteekoo, a ka i faa wo le la. Wo moo siifaa kaakuyaata le de. Ate la boyi bundaa, fo i se tantaŋo koso a ye i doŋ. Bari niŋ ite la misteekoo, wo la a ɲanta i faa la le. Wo be moolu kono le. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam juubee ba, Ala ye wo bee bayi a bala. Woto a la mantoo, moolu ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko, Qur'aanoo niŋ Kiilaa la sunnoo maŋ ke ka a fo daa la. Niŋ a ke jikoo ti baŋ, moolu be a fo la i ye le ko i be Kiilaa le nooma, a maŋ jari i ye a fo i daa la. Niŋ mankutoo naata baŋ. A ko a ye ko fazzan ghalizal qalb, al ghilza. Ɲiŋ mu tashbihoo le ti, muluntaɲooyaa loŋ. Niŋ i ko i ye sita juwo puusi walla bantaŋ juwo, i te feŋ noo la a la. A la waroo kamma la aniŋ a la bambaŋo, wo le ye a tinna a keta ghilza Araabu kaŋo to, al asl, al ghilzatu fil ajram. Baloo be feŋolu miŋ na, i ka wo le mankutoo ghalizun. Wo i maŋ a je malaika ghilazun shadidun minnu be sembeyaariŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko ghalizul qalb, i sondomoo be jaariŋ, maadaama sondome jaaroo buka soŋ moo la boyoo la. Woto yiribaa miŋ i te a puusi la noo, a ye a misaali le ko, wo yiribaa miŋ ite te a puusi la noo, sondome jaaroo sondomoo be teŋ ne. A buka soŋ moo la kuu la, moo la misteekoo yaa, ate yaa wo mu saayaa le ti. A ko lanfaddu, teŋ nuŋ i be i faŋo konkoŋ na, al infidad. A ka munta ko niŋ bankoo be feŋo bala, i ye a konkoŋ. I ka wo le kili an nafada. Feŋo miŋ konkonta manfud, wo loŋ konkoŋ feŋo ti. A ko lanfaddu, teŋ nuŋ i be i faŋo konkoŋ na, min hawlika, ka bo i la dendaŋo la, i be jamfa la i la le. Biriŋ a ko min hawlika, i la dendaŋo, bi ma'ana min dinika aw min ma tuballigh min rabbik. I niŋ miŋ naata i be bo la i bala le. Kaatu a dendaŋo kotoo mu muŋ ne ti, duniyaa bee mu Kiilaa dendaŋo le ti, muŋ ne ye a saabu? Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, a ko n ye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله, hani Gambia daa be wo kono, hawla. A dendaŋo. Feŋ wo feŋ ye a muruŋ muruŋ, a daa be a kono le. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, a ko min hawlika, teŋ nuŋ i be bo la i la, i ko i bala le. Al-hawlu bi ma'ana feŋo meŋ muruŋ murunta, al-hawlu bi ma'ana al-quwwa, semboo, al-hawlu bi ma'ana zarfoo lom, a ka ke zarful mutasarrif, a ka yelemaŋ yelemaŋ ne, bi ma'ana i be bo la qariban minka, ka sutiyee le taa ke la nuŋ. A ko kiilaa ye fa'fu anhum, wo le ye a tinna ɲaatonkoo puru moolu ye a ke sampuloo ti, a ɲanta moolu la mistake-oo, i la mistake-oo ye miŋ wuluu, a ɲanta a ye a ɲaa biti, a ka ka la wo konte. Wo le ye a tinna dimbaayaa tiyo, i la dimbaayaa la mistake-oolu, a kata i ka ka le konte. Bari niŋ i ka i konte hakiloo kono, wo dimbaayaa niŋ ite beŋ na, kaatu i be kiitii la le hani janniŋ i be baaroo ke la. Niŋ moo ka moolu la mistake-oo ɲini, ali na jaŋ moyi. Niŋ moo ka moolu la ŋayiboo ɲini, niŋ moo ka moolu la boyidaa ɲini, hani wo maarii be kaburoo kono, a si a fo ko a boyita le, kaatu i maŋ ɲaŋ na a baadee la, i ye a baadee daami. Ali ɲiŋ kumoo moyi de. Wo le ye a tinna misilimoo miŋ ka a teesiti, n si ɲiŋ kankulaa ye a moyi. Ate la teesitoo ka moolu la boyidaa ɲini, i be dii la duru kotoo la. Ka moolu la ŋayiboo ɲini, musilima ŋayiboo maŋ ɲaŋ na funti la. Ka moolu la ŋayibe dulaalu bondi miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na bo la, i maarii feŋ bi ne la ŋayiboo fo la, hani duwoo faŋo le be fisiyaa la wo ti. Kaatu duwoo buka feŋ domo fo jifoo. Ali niŋ i ye a moyi duwoo ka feŋ kendoo domo. Bari Ala ye a daa wo le kamma. Wo le ye a tinna ate le ye dookuwo noo ka tambi hani KMC la mbaliti motoolu faŋo ti. Kaatu wolu buka feŋ furilu saŋ. Bari ate ka feŋ furilu bee domo. Ala ye a daa wo le kamma. Allahu akbar. Alladhi ahsana kulla shay'in khalqa aw sun'a. Nata. Bari a ye banda moyi a ka miŋ fo n ye. A ko n ye ko lanfaddu min hawlaka, saŋaroo ka ɲiŋ ne ke, a ko i si janjaŋ ka bo i la fenkoo to, fa'fu anhum. Al afu wo lom moo ye baaroo miŋ ke, fo a la baaroo ye kuu bondi. Wo ye miŋ bondi, i ye yamfa wo ye. Afa wo lom i ye a nuunee bondi jee. A ko wastaghfir lahum, junube kafaroo ɲini i ye muntoo min Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Yusuf alayhi salam, a kotoo maalu ye miŋ fo i faamaalu ye, ka a ye ko, Ala junube kafaroo ɲini n ye, n ye tooɲi le, n na niikuyaa ke la, n na n doo fanaŋ fayi ka a samba ka a waafi joŋyaa kono, bari wo naata ke muŋ ti, a naata ke mansa. A ka a ye ko wa shawirhum, i si sawura ɲooyaa, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ kummaayaata. Wa shawirhum fil amr. I si sawura ɲooyaa kuwo to, wo lom kuu wo kuu, alhaala wo alhaala, keeɲaa wo keeɲaa, a ɲanta ke la musilimoolu bee la nafaa ti, walla ka tooroo bondi musilimoolu kaŋ, a ɲanta ke la almushawara, sawura le ti. Wo le ye a tinna Araabu kaŋo to, niŋ i ko shawartuhu, niŋ i ko ashiruhu, walla i ko shurtuhu, niŋ i ko shurtuhu, ashiruhu shawran. Wo lom bi ma'ana i ye a lankenemandi, walla i ye a landi ɲiŋ kamma la moolu si a loŋ. Niŋ i ye a moyi almushawara, wo lom miiroo miŋ be ite bulu, i ye a bondi, doo ye a taa bondi, ali la miiroolu benta daamiŋ na wo taa, ali la miiroolu waalita daamiŋ na wo landi. Wo le ye a tinna i ye a toolaa almushawara. Wo le ye a tinna al ishara ka coodiroo ke bulu kondiŋo la, walla ka coodiroo ke kuŋo la, ate le ye kumakaŋo la palaasoo taa. Niŋ i la kinoo domo baŋ, unhun, wo lom kumakaŋo ti, wo maŋ ke diyaamoo ti. Unhun mu miŋ ne ti kumakaŋo, a maŋ ke diyaamoo ti. Bari niŋ i ka a ye haa, a domo, wo mu diyaamoo le ti. Ali na jaŋ moyi. I maŋ ke kuu kiliŋo ti, ullimna mantiqa tayr. I ye n karandi kunoolu la diyaamoo la. Ladayna kitabun yantiqu bil hayr. A maŋ a fo yatakallamu bil haqq. Hadamadiŋo le ka diyaamoo fo. Unhun, wo mu kumakaŋo le ti. Wo le ye a tinna coodiroo, a ka rampalaasoo ke diyaamoo la le. A ka rampalaasoo ke muŋ na, kumakaŋo la. Bari niŋ i ko diyaamoo, wo ka ke harifoolu le ti, aniŋ kumakaŋolu miŋ ka kotoo dii, kotoo miŋ be lamoyiri la a nafaa la. Wo le ye a tinna almushawara, wo lom i ye i la miiroo dii, n na n na miiroo dii, n benta daamiŋ na wo taa, n waalita daamiŋ na wo landi. Niŋ i ye daliili jumaa le dii i la, wo lom misilime kundaa, demokarasi kotoo mu miŋ ne ti. Misilimoo bee ye a la miiroo fo kuwo to miŋ be misilimoo bee nafaa la, i ye i la miiroo fo kuwo to miŋ tooroo ɲanta wuli la misilimoolu bee kaŋ, aniŋ minnu be bankoo kaŋ. Kaatu banku diiyaa, wo maŋ tara diine kaŋ, bari diine kaŋ keeyaa, wo be looriŋ diinoo le kaŋ. Innamal mu'minuna ikhwa, ya ayyuha alladhina amanu, diinoo ka taama wolu le kaŋ, kaatu a ka diyaamu wolu le. Bari i niŋ moolu le be bankoo kaŋ, i niŋ i te diine kiliŋ, woto bankoo la nafaa ka tee kaŋ ne, ko bankoo ka a tanka tooroo la, i fanaŋ ka a ke ɲaamiŋ. Allahu akbar. The state and the community. Political science. Quran. Allahu akbar. N kana kili political science faŋo la, a tambita wo la le. Allahu akbar. Yes, sir. A ko n ye wa shawirhum fil amri, Qur'anoo bee kono mujmalan, niŋ n maŋ ɲina, ali na jaŋ moyi, n kana koronto jaŋ na. A naata siiɲaa naani walla siiɲaa luulu. Allahu akbar. Jaŋ Imran a ye a naati jaŋ wa shawirhum fil amr. A juubee mushawara wo lom ka ɲoŋ sawura ɲooyaa, moo wo moo ye i la miiroo fo. Moo wo moo ye i la kuwo fo miŋ ye a loŋ ko ite ye kuwo miira ɲaamiŋ, wo le ye a tinna misilimoo bee duuru kotoo ke ka londoo ɲini. Misilimoo bee duuru kotoo ke ka feŋo loŋ. Misilimoo bee duuru kotoo ke feŋo ka taama ɲaamiŋ ɲanta a loŋ na le. Kaatu المشاورة مؤمنة, التشاور مع بعض, wo lemu ɲoo sawara ɲooyaa. A ye a naati soora muumee ye miŋ toolaa suura la. Bari suura naata soora jumaa le koolaa, a naata soora jumaa le koolaa? Fussilat. Fussilat a la aaya labaŋo, moo ye a yele n ye baŋ i ye a karaŋ. Ɲiŋ kitaaboo misilimoolu ka tulundi ɲiŋ kitaaboo le la. Moo ye a tariyandi Fussilat la aaya labaŋo, ŋa a karaŋ ŋa a juubee. Allahu akbar. Moo doo ye tariya ɲaŋ de saŋ. Aaya labaŋo janniŋ i be futa la suura. Ha? Suura, Fussilat la aaya labaŋo. Ate le bi jee, wo koolaa ye suura soto. ألا إنهم في مرية من لقاء. A la labaŋo, aaya labaŋo. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم. Fussilat, Fussilat la aaya labaŋo. Aaya labaŋo, ألا إنهم. Miŋ be wo kooma, wo le سنريهم آياتنا. سنريهم. Suura jumaa le be. ألا إنهم في مرية. Niŋ i bota muŋ to, i be muŋ to le saayiŋ? Fussilat, niŋ i bota wo to, i bi taa muŋ to? Fussilat la aaya labaŋo karaŋ. سنريهم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Saayiŋ ka ɲiŋ ne ɲiniŋ jee. Ɲiŋ Qur'aanoo ye ɲiŋ fo moo miŋ ye. A ye bandi, a ye naati sooroo to miŋ too mu muŋ ti? Suura. Ite ka miŋ ne batu? A ye daliiloo le dii i la, a ko m be daliiloo tandi la i la, i be duniyaa miŋ kono. Aniŋ i faŋo, muŋ na ntolu faŋo la démocratie maŋ ke n faŋo ti baŋ? N faŋo le maŋ a bondi baŋ? Aaya jankotoo mu miŋ ti, miŋ be i sondi la ko ate lemu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna Fussilat la aaya 34, 36, ka taa 39. A juubee baŋ, a ye miŋ fo n ye jee, ka wo kuwo juubee baŋ. A ye miŋ ne fo n ye jee, a ko, والذين استجابوا لربهم, kiliŋ. A ye miŋ ne laa jee, وأقاموا الصلاة. A ye miŋ ne laa jee, وأمرهم شورى بينهم. A ye miŋ ne laa jee, ومما رزقناهم ينفقون. Woto muŋ ne ye a tinna, a ye saloo aniŋ jakoo aniŋ sadaadiyo, a ye suuraa bula a teema? I faŋ ɲininkaa, saloo mu farloo ti baŋ fo mustahabboo loŋ? Sadaa niŋ jakadiyo, farloo loŋ fo mustahabboo loŋ? A naata suuraa ke a teema, woto suuraa ɲanta ke la miŋ ne ti, a ɲanta ke la farloo le ti. Haa, musilimoolu bee, ɲiŋ kuu miŋ be nafaa la, bee be i la miiroo bondi. Wo le ye a tinna misilime kundaa, moo wo moo ka tu kooma, feŋo miŋ mu misilimoolu la doo hakoo ti, ite maŋ soŋ na wuli la ka i la miiroo ki jee, ka a fo ŋa a support le, ite maarii ye misilimoolu tooɲi le. Wo le ye a tinna a ye إقامة الصلاة, a ye suuraa ke jakoo niŋ muŋ teema? Saloo ka i samba muŋ to le, ite kuŋ kiliŋo jumaa kaŋ? إلى الله. Suuraa ka i samba muŋ to le, ite kuŋ kiliŋo? Moolu kaŋ. Zakaat ka i samba muŋ to le? Hadamadiŋolu la kanoo kaŋ. Ɲiŋ diinoo fo a si fahaamu teŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka kumoo moyi. So wo le ye a tinna consultative democracy. Democracy, niŋ i ko tubaabu kundaa kaŋo loŋ, tooɲaa loŋ. Bari a taamandi ɲaŋ na Qur'aanoo to, ntolu le taa mu. A bondi tubaabu kaŋ democracy la, a ke n na keebaalu la kaŋo la. A ke bantabaato kacaa, muŋ ne ka keebaa le bayi jee baŋ? A ke wo te daha. Your culture is your right indicator. I la cosaanoo le ka i samba i la aada kendoo kaŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka n na Mandinka kaŋo moyi le baŋ. Ɲiŋ kitaaboo. Ɲiŋ kitaaboo ɲanta moyi la, niŋ a moyita doroŋ misilime kundaa be bo la fo ka jayi duŋo to le. Alamaa Ala ye m maakoyi. A ko n ye ko وشاورهم, siiɲaa naani le a ye a naati. Hani Mariyama عليها السلام biriŋ a diŋo, a ko ɲaadi? فأشارت إليه، كلمة الإشارة, ka cooliroo ke. A naata wo to, a naata Ali Imran, a naata Furqan, hani, a naata Ali Imran fo siiɲaa fula loŋ baŋ, a naata Nisa, Ala m maakoyi de, haafizolu be jaŋ ne, bari siiɲaa naani le a naata Qur'aanoo kono, كلمة الشورى, a naata siiɲaa naani le Qur'aanoo kono. Ali Imran fula le bi jee, ashara, fenke taa tolu, Mariyama ye a diŋo cooli. Ali Imran fula le fanaŋ bi jee. So a ka munda ko siiɲaa naani a sahata le Qur'aanoo kono. A ko n ye وشاورهم, i si i sawura ɲooyaa في الأمر, wo kotoo bee mu miŋ ne ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko wahiyoo maŋ naa la miŋ be dendiŋ duniyaa kuwo to. Niŋ wahiyoo naata, Ala ka a fo kiilaa la, a fo i ye a ke teŋ. Bari duniyaa kuwo kiilaa, a ka a fo i ye le ko, i sawura ɲooyaa baŋ, a juubee bandi, i ye londi jumaa le dindi. I ye a loŋ koridaa tiyo, dimbaayaa tiyo, banku tiyo. Niŋ i ka a tandi i la maramoolu la ko i niŋ i bee kaaɲanta hakkiloo la le. Kuu wo kuu naata, i ka a fo i ye ko atolu ye miŋ ne fo ɲiŋ kuwo to, i ye i la miiroo batu. A ka a tinna le wo moolu ka lafi ite la, kaatu i ka a fo le ko niŋ i ye n buuɲaa le, fo n na miiroo a ka n ɲininkaa la. Wo to a ka a miira bulee kono le ko ite ye i faŋo kandi i niŋ wo moolu. So mushawara ka miŋ ne wuluu, a ka a tandi la ko musilimoolu bee kaŋ. A ka a tandi la moo bee si juuru kotoo ke noo le. A ka a tandi la ko moo bee Ala ye hakkiloo dii la le. A ka a tandi la ko musilimoolu bee kaŋ. A ka a tandi la ko vote miŋ mu kartee kayitoo ti, moo wo moo musilimoo ti, i si a dii noo tooɲaa kaŋ. Bari i si a dii noo fanaŋ ka faniyaa boyi, ka tooɲaa sabati. Kodi, wo le ye a tinna misilimiyaa politikoo mu miŋ ti, tooɲaa faasaa, i ye faniyaa kelendi, a banta. Politicienolu la laahidoo kana taa wo la de. N be bunjaŋo loo la i foɲoo kono, a be boyi la le, bunjaŋ buka loo foɲoo kono. Itolu le mu kuma kenseŋ saatalaa ti hani ka tambi muŋ ti, m maŋ a loŋ n be miŋ fo. Itolu buka kuma le fo miŋ benta faŋ. A ko fa iza azamta, niŋ i fankata, al azma wo le mu muŋ ti, i ye sondomoo tafu ka kuwo ke. Fa iza azamta, ay iza naata miŋ keta feŋ ti ihti zarfoo ti, niŋ i pareeta waatoo miŋ na, bari fankoo miŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ, a ko fa tawakkal, i si tintiŋ ala Allah, wo le mu Ala la sababoo kaŋ. Sababoolu bee ka tara i bulu le. Kodoo be i bulu, londoo be i bulu, jaata kendeyaa be i la. Bari hani bii kana ɲina ko Ala le taa mu wolu bee ti, niŋ i be kuu ke la Ala ka i hakkiloo ko. Kaatu a si wolu bee buusi la noo waati kiliŋ. Wo le ye a tinna fa iza azamta, niŋ i fankata. A juubee a maŋ a fo azamtum, atolu, azamta. Moo kuŋ kiliŋ wo kuŋ kiliŋ niŋ i fankata. Khitaban lirrasul sallallahu alaihi wasallam wa asalatan wa imtidadan, a ka diyaamu ntolu bee le. Moo wo moo be kuu la niŋ i fankata, kana a fo ko nte la semboo warata, n na kodoo siyaata, sababoo be n bulu. A ko tintiŋ Ala kaŋ, wo le mu la budda an takuna wa'iyan bi hadratillah, Ala la maabee waati wo waati, to be fully conscious of the presence of the power of Allah subhanahu wa ta'ala. A ka a ko fa tawakkal, tintiŋ, a tawakkul mu tintiŋ, muŋ ne mu doo ti? A tawakkul aniŋ tawakkul muŋ ne ye fata? Tawakkul, i ye i buloo laa ɲoŋ kaŋ, i ko Ala be n harijee la le. Ko n ka meŋ fo, a ye miŋ daafara, a be feŋ dundi la jee. A be duŋ na jee, bari ɲepetoolu fanaŋ be duŋ na i daa kono le de. Kaatu i maŋ daa dadaa, i ye a fara wo ɲaama, feŋo bee ye duŋ jee. Fo i si mammaŋ ne. Kunoo ka bo ɲaŋo to fajiroo, tonsoo ka bo yiroolu to ka seyi ka taa i siinoo a la saatee to. Kereŋo be a la yaayoo la fo wuloolu ye a muta siiliŋ kaa. Wolu bee be domori ɲinoo la, ite ye sii. Non, non. Wo le ye a tinna tawakkuloo maŋ beteyaa. Ka a fo ko Ala le ye a ke, Ala le ye a ke, wo doroŋ. Ala le ye a bee ke, la tasha'una illa an yasha Allah. Bari maŋ baŋ, hadamadiŋo le mu i ti. Wo le ye a tinna tawakkuloo, i ka sababoo le taa. I ye liimaaniyaa Ala la, wo le ye a tinna a ko n ɲe fa tawakkal ala Allah, tintiŋ Ala la semboo kaŋ. A ko inna Allaha, kaatu Ala de, yuhibbul mutawakkilin. Tintinnaalu, wolu le mu dankeneyaa moolu ti, Ala lafita i la le, Ala duŋ niŋ a ye i kanu, feŋo bee ka i kanu le, niŋ Ala jusuboo te i kamma, feŋo fanaŋ bee ka jusuboo i kamma. Biriŋ a ye baŋ ne a ko n ɲe ko, in yansurkumullah, sartoo le mu wo ti de, a ko niŋ Ala ye ali deemaa, a ye deemaaroo dii ali la, imma ali la liimaaniyaa ye lafaa, wa imma a ye feeroo dii ali la, ali ye jawoo noo, wa imma a ye naafuloo siyandi ali bulu, wa imma a ye londoo yiriwandi ali la, wa imma a ye jaata kendeyaa dii ali la, wa imma a ye moo siyandi ali kono. Moo la siyaa maŋ ke kontoo ti, moo miŋ siyaata valeur jumaa le be a la. Moo la siyaa maŋ ke i ka wo le konte de. Moo miŋ siyaata nafaa jumaa le be a la, i ka wo le konte. It's not a biological process. It is not a factory that manufactures baby. A maŋ ke baby factory masiŋo ti de. Misilime kundaa ka quality le ɲini. A ko n ɲe in yansurkumullah, sartoo le mu niŋ Ala ye ali deemaa. A ko fala ghaliba lakum, moo te atolu gaɲe la. Fala naata nafyan lil jins. Feŋ ti jee miŋ be ali gaɲe la noo, kaatu ali la liimaaniyaa le mu keleraŋo ti. Bari a ko niŋ Ala ye ali deemaaribaliyaa, muŋ ne be ke la, feŋo fanaŋ bee be ali noo la, wo le mu a kotoo ti. A ko n ɲe fala ghaliba lakum. A ko feŋ ti jee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be ali noo la, la keta nafiya lil jins, wo le mu la ghalaba li ghayrikum alaykum. Feŋ ti jee miŋ be ali gaɲe la, atolu le be gaɲee ke la. Al ghalaba, gaɲee maŋ ke ka semboo soto ka moolu toora. Gaɲee kotoo mu muŋ ne ti, jika kendee mu gaɲee le ti, londi kendee mu gaɲee le ti. Jako kodoo miŋ na siyaata bari a ka ke munafaŋo ti moolu ye, gaɲee loŋ. Yaamari kendoo neŋo la gaɲee loŋ. Hadamadiŋo hani i la ɲaadaa la ɲiiɲaa, gaɲee loŋ niŋ i ye a loŋ. Niŋ i ɲaadaa ɲiiɲaata, moolu ka lafi ka i ɲaadaa juubee. Ka taa moolu kono i ye a fo i ye ko ali kuu kendoo ke, i ye i yaamari. Kaatu maadaama moolu lafita ka i ɲaadaa le juubee, woto i be i la kumoo moyi la le. Woto yaara faŋ feŋ wo feŋ, i si a ke noo misilime dookuuraŋo ti. Hani i la naafoo niŋ a ɲiiɲaata, moolu ko i la naafoo ɲiiɲaata, i fanaŋ ye taa sii moolu kono i ye kawandoo ke. Kodi, a ko n ɲe ko fala ghaliba lakum, noori te ali ye. Bari a ko wa in yakhzulkum, bari niŋ Ala bota ali koto, a maŋ ali deemaa. Allahu akbar. Khazala, Qur'aanoo kono, ala ma azunnu, miŋ keta siiɲaa, a ye wo le taa, a ye mankutu 12 miŋ dii Suratul Isra. Nte ka a kili misilime keebaalu la sooroo, Suratul Luqman, n ka a kili misilime fondinkeelu la sooroo. Ɲiŋ soora fula, niŋ ŋa a taamandi a ɲaama, keebaalu ye Suratul Isra taa. Biriŋ a la aaya 12, hani aaya 13, biriŋ a la aaya 13. I ye a karaŋ fo a la aaya 39. Niŋ misilime keebaalu ye wo taa, i ye a baara. Misilime dindiŋolu ye taa Suratul Luqman, biriŋ aaya 13 ka taa aaya 19. Niŋ moolu, fondinkeelu ye wo karaŋ, i ye a ke i la baluwo kono, n be arijana loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi, n be a loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari doo si a fo i ye ko ate banne daa, muŋ ne ye a tinna ite maŋ arijana loo? N te a loo la noo. Kaatu niŋ n dammaa ye a loo, a warata nte dammaa ti le. N lafita moo jamaa le ye duŋ jee, ite duŋ ko ite sonna. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum, wo le ye a tinna Suratul Isra, a la aaya foloo, a ye a yele ɲaadii le? Aaya 13. A ko i ye ko, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataq'uda madhmuman makhzula. I be tu la jee makhzula, bi ma'na min ghayri nasir. I be tu la jee moo bee be i fayi la le, moo te i maakoyi la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo kono, ala ma azunnu, miŋ naata fo siiɲaa saba, jaŋ a ye a naati fanaŋ, a ye a naati fanaŋ, inna shaytana kana lil insani khazula, wo le sabanjaŋo ti. A ye hadamadiŋo neenee, biriŋ a neenee a ko a ye n na kuu te i la koteŋ, nte te i maakoyi noo la. Niŋ i ye a moyi khazala, i ye moo be tooroo kono, i te a bondi noo la, i ye a neenee fo a keta a kono, i ye a tu jee. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, in yakhzulkum, bari niŋ a ye ali deemaaribaliyaa, a ye a semboo bondi ali koto, a ye ali tu ali faŋo le ye, a ko i ye ko muŋ ne be ke la, a ko i ye ko, faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi. Jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta atolu deemaa la min ba'dihi, ate Ala koolaa, zarfoo naata, damiiroo murunta muŋ na istikhdaman min ba'di nusratihi. Ate la deemaaroo koolaa, jumaa le be ali deemaa la noo? Kaatu feŋo bee be ali tu la jee le. A ko Ala lafita muŋ na, minnu ka tintiŋ a la sababoolu kaŋ. Minnu liimaaniyaata a la, i ka tintiŋ. Niŋ Ala lafita i la, feŋo bee ka lafi i la. Bari Ala jusuboota i kamma, feŋo bee ka jusuboo i kamma le. Hani i faŋo la faŋo, i la faŋo miŋ be i bulu, niŋ i ye a sepu, faŋo te taa. I la londoo miŋ be i kuŋo kono, niŋ i ko 1 plus 1, i te a loŋ na ko wo loŋ 2 ti. Londoo faŋo ka jusuboo i kamma le. Ala niŋ a jusuboota i kamma, feŋo bee ka jusuboo i kamma le. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, min ba'dihi, ate Ala koolaa, zarfu zamaanoo loŋ, aw zarfu makaan, niŋ idaafa keta a la, damiiroo murunta muŋ na, min ba'di nusratihi, a la deemaaroo koolaa. Kaatu a ko le ko in yansurkum, biriŋ a ye banda, a ko n ye ko koteŋ, a ko wa ala Allahi, Ala dammaa kaŋ, a ye taqdiimoo ke jaarun wa majruur. A ko wa ala Allahi, Ala dammaa kaŋ, a ko falyatawakkali, a keta muŋ ti yaamaroo loŋ. Yaamaroo, muŋ ne ye a tinna a ye i yaamari? Taysiran, kaatu sababoo bee be sooneyaariŋ ne. A ko i ye liimaaniyaa, i ye bula Ala kiilaa nooma, i ye a la baaroo ke. A ko falyatawakkal, fo a naata a keta muŋ ti, laamoo dunta jee, a keta laamul amroo ti. Yaamaroo loŋ fo a ka duŋ a la le, i maŋ a je laamoo keta kasra ti, li iltiqa'i sakinayni. Ɲiŋ kamma la minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ, i kana deŋ, kana naki ɲoŋ bala. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, falyatawakkalil mu'minun. I maŋ a je tawakkuloo koto mu muŋ ne ti? Dankeneyaa. A ko woto dankeneyaa, moolu ɲanta tintiŋ na miŋ ne kaŋ, Ala la deemaaroo, a la deemaaroo be miŋ ne kaŋ, ka liimaaniyaa a la. A la liimaaniyaa jumaa le ye a koyindi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ye baaroo le tu i bulu, a ye jihaadoo tu i bulu, a ye londi ɲiniŋo tu i bulu. Jihaadi maŋ tambi londi ɲiniŋo la. Niŋ a bota jihaadoo miŋ be tooɲaa sabatindi la, ka faniyaa kele, ka londoo ɲini, ka londoo dii moolu la, ka a koyindi, wo mu jihaadi baa le ti. Niŋ moolu bota diboo kono doroŋ, diinoo sabatita. Niŋ moolu be diboo kono, diinoo ka fasoŋolu le soto, a ka sonkoo soto. Wo le ye a tinna n na kitaaboo foloo ta Iqra, Iqra mu muŋ ne ti? Ka a ɲiniŋ, ka a kafuŋ kafuŋ, ka daliiloo bondi. Bari i be a bondi la jumaa le mankutoo la? Alladhi khalaqa, kaatu khalaqa mu mankutoo le ti, a maŋ ke too ti. Woto mankutoo mu muŋ ne ti? Londoo ka i samba ilal khalq, a ka i samba daaroo le kaŋ, daaroo ka i samba muntoo le, ila iqrari, i ka soŋ, bi anna Allah huwa khaliqu kulli shay, ko ate le ye feŋo bee dadaa. Naam, bari a siita le kodi. Inshallah, n si wo jaŋ fo sooma. Faman dha alladhi, a keta istifhaamoo ti. Ɲininkaaroo loŋ, man dha alladhi, ko Arab kaŋo loŋ. Niŋ dha naata, a ka ke ismul isharati, codi feŋo loŋ, feŋo miŋ maŋ jamfa. A kotoo fanaŋ ka ke saahibu, wo le mu miŋ taa mu feŋo ti, bari a buka ke ismul ishaara ti, a ka ke ismul mawsuuloo fanaŋ ti, wo le mu feŋo miŋ ka remplacer ke too la, a buka ke wo ti fo niŋ a tara ma naata a ɲaato istifham, aniŋ man naata a ɲaato istifham, bi ma'ana ma wa man istifhamayni, niŋ wolu naata a ɲaato, man dha alladhi, alladhi a kotoo ka ke miŋ na ti, a ka ke miŋ na ti, dha ka ke miŋ na ti ismul mawsul, wo le ye a tinna jaŋ sartoo timmata le. A ko faman dha alladhi, jumaa le be atolu maarii deemaa la, min ba'dihi, Ala la deemaaroo koolaa, palaasoo la aniŋ jamaanoo. A ko, wo le ye a tinna a ko i ko, wa ala Allahi, Ala la deemaaroo kaŋ, falyatawakkalil mu'minun, dankeneyaa moolu si tintiŋ a kaŋ. Inshallah, sooma n se a juubee n be.